bintu bwakire sase guchikoba igase ito kagerete mbyamura ndangire lingo young people abantu abakya basaye na butwanchi tukukwana na barabo na bututaite turaye na bututaite tubatebya stwaiteire ibintu twesomirie bali bono twabera abangina inchibocha ono igoro in fact intarachi challenge kinawe ne tukukwana lero igoro mwaro chenyereso nachite live kurunye gitari asairete kwarukia bana nkolenge li umwana Gloria narengo na bana kadhaa bakaira abana kadhaa igoro kwarukigwa migi no arenge Simba no arenge Simba 254 ukiondo ndochi ngano arenge impressive na inche bono na igetenga to kororo in fact mpaka ngagura chisoda abantu banywe igoro egento keri kyango geti sana in fact abana boka naruchireta mabira because bana bali I didn't think ngamba understand it what was happening lakini Glory na baende tukontenga yaya mbamanyete ntu abatebeti lakini imagine they did it yesterday and nyaresa yabo mwana mbiya gwakorete ukacha live you might not understand impact yo gutwara sabantu ekero insa chindo gokorege ntege sirini sana ekero nyaresa barete video iri live no koro kyabantu bandi binanga ki kale nabo twale kwaro kiuga nande mbaterete nande ebimwana bine bike byariko mbabatebe mbakwanete nabana bali amangana bagachaka ko batebi bino nabono baguchiko babasacha egento gekogera twanyorire michande menge tobwate iska nabantu bakwe bastwarure ntebinga monyugwete oh great yes young people inchugocha Doreen very good nino sotagete egento keliki genda muligereri igoro I mean they tried nyagitari bare but they tried nyaresa kama chikobolinga igwa basubati nganki mwakora abana bayiseke munyagitari akamukani nga yaya twatigire bono ko gusara abana bayiseke yani ebintu ngo chenchi bire lakini egento geto cyandite mono abagusiya mulema wose mulense ngima it is forgetting where we come from orocherero gona achaga igan ande ngwechegeri in fact sana gocha Facebook nakwanike usibu yango kwanange nkemanyete buya ngani no mu gusinde ngo take pride esenge incho nakinete nyando chebere tingo chaga iga America menye guchaka gotenga ga kike usinege konsana no kitu ke yani irigite kuchigurega ekero nkuru nyando chebere ngo cha America was 18 years old imanyete ke usingero ndamanyete kegeke lakini kunyakoke ogerwaninde kwarari bono abantu abange gotokweba stwarure etokweba stwibole tukuru umugambi okuru Barack Obama abantu abange basigete umugambi olenge bwe historical Obama garwete ga America gachikoliye aseisa ruwete Obama umu America ibere no musongo aba usiba bere barwete risa bagacha ga America bakayibolera abana ga America mbanye ko ira abana babo bararengina mbanye ko ira abana babo barareise abanda bayibuli bayino bakule bakwete mulega iga America munyorere tabana mamu usino mu usigo somo Kenya no mu Kenyonde gosomo usiyo nyome to musongo mamu minago kupi oseli chuma lya kupi oseli saseli ya kupi abayibuli babo batanya korera bana bawo ebolye ngaki Obama era lingi bu musongo inkiye kogero Obama ali kuli nendege achikuli inga nga isaruete na isega kwete kale uligocha kwebwa nande kere igetali atanyolete ngina oyibolete ngina kuru oyibolete ise akanyora step mother mbalenga muri mamu sigetawe step mother chino umukungu bw'enyombende Obama kabwato mongino oli bagayikaranza likiri bice likerasirete bice lyabegete he was a young man akagenda agayikaranza ni step mother ya ise ekamotebi gore ya ise nangina koro akaroko mongino oli ngina koro omongino omucholi Obama karosu gobora bogacha squeeze ore tourist center Mama Sarah akwete at 99 years old. Mama Sarah akabekwe ndega kaletu mpaka ga. Intebi bona ye mamu minomo yali. Mama Sarah bono umukungu tato mino. Your stepmother nko kwani uli no your stepmother aba usitwale boli na intwe abantu tole nsansa nkura kwani no your stepmother nkura mutomiro no enichi ndagera your stepmother bana baye batasomete abana baye batechiti koko make anything out of it nkora abatumirule kendi kwara atumira your stepmother kuwa ikirase geto ubwate bese ubwate miremembi ya kefa ninkoroche young people ni tutaite kukwana na you don't forget where you have come from
ekero kweba skwarure ng'anche penina no nyando chebere ndweta ales nari gotore chae nari kuburugera chibando nari ko ende tundubali nachikoire chae tundubali nari kogenda naende tinga nari gotenya chinko amatunda tali bina yabono tokora amatunda tobwatega iga tokwenda Shoprite amatunda nuru sana tu ari kuriya matindo gora ari kweyami chinkenene ebinde byos people no inche penina bongwe nyinche ga iga America chitai kanke igo ngebe okwebeke kero tukweba turwete roots nakieko gara bayibuli bino bagendete gucandika okonyoro muyibuli etabwati no ene card ya NHF umwana wino arega iga America abwate nyombe nene umwana wino arega iga America abangi bali nonyene chi doctor abandi bali chi nurse abandi bali chi engineer abayibuli bawo bacandike iga America obwate nyombe nene okwendie Lexus okwendie Range Rover because kwebira asikwarure nande abayibuli ababawo imagine nyuma mu minata kubuli emitinyi kianda onye tato mino na onyole ngumonto bosabona abandi mugoikaga mwatenga tato mino galingo monto bosa tokumwakira mbia muna so gwanja kwa bana mamu mino na gusangana mamu mino na gokonyora naye gwika bona sikwe ikiroko endi kigali iki tokura akira tato mino mbia mono tokura akira aba amate bali bagokonye tabandi no muchango mwatume tumugacanga iga America tokura abakira mbia mono abalu bali bagosometi nyando chibere ngonya kolinda abandi nanya kubanyora tokura abarangiri kwara akira mbia mono abali mbali bawo be kanisa be nasali abantu bali gokonye kanisa bagagokinya ayebono kanisa yawo turi go serve kanisa yawo turi go konya kende yonse kanisa yawo turi kurusadaka chonse chinde chonse lakini abangi nambali bali go serve abali be nasali kanisa abana abali bichitine je chisab school anyando echebere abantu bali ko gosomye irindo kaenda bona asuko ikirubwate chibese ingintu gekogera abantu abakabake totali kunyora astuarule acho whatever sauce yetuone yokoro ogende cho kana wetu niko gokoro ogende cho okay na bonko gende it's okay we say cho is a must umaite cho is a must that umonta agende it is not it is a nature tori kwenda sauce okay ando manyete abantu bune inu ninu kororera mabira why would you come when I'm talking about serious nje no mongina I'm talking about igento kere very serious nande nimbwa tabana banyole bakaleke golikiao ingiye ko rangu eto ningende cho I'm talking something very serious and my heart goes to you pole sana nyasa itigago konye omonto monene kwalike gento bunekyo kwebe kanisa eri kwaruwete kweba asabantu bali bagokonyete kero watagite ko ende school Nairobi bagakorusi Nairobi bagakoira Nairobi umuntu agakoira Mombasa enyomo kwa bwato mukao kwaligirire tyo karanga nali kieni kweba kwachaka kumurigeri encherembe umusacho woko nyomete biyega ko yuwa basacha bakunya koleraga iga America ngamna chitenka rusi musubati Kenya ngamoire school ekeraga ende school agantika amasase umusacho woko nyomire se no mubwati kendo basomeri abana nandi tingote yango umusacha wa abuse linde ongoremereri lakini ebintu mbiro konyora talinga no musacho ku abuse wono wachire wasoire chigurupu chinde ostali mukungu oromobe omusacha wachire wasoire chigurupu chinde wono mukachi kogotenga torangiri mama gakitogole chitike stogende torere mama togende seino ngire seino esenge njore chigurupu chimbe toko inyora abange baite nambe nene liebe tastwarule inyore ngankwale ngo mwana litanga niyo kabenda ya mamu mino inyore muna mwachandegete mamu mino aliko kora chikonda inyore muna mwachandegete mwali ko ende tinga inyore muna mwali ko brugere chai inyore bintu biri byonse bikwali ko chandika otaraenda Nairobi otaraenda Mombasa otaranyora chibese buka kurosi chindoto chiao ochake kuinyora roots chia asorwete onyora abayibuli bawo number 1 lona nabeke bicheri endiga narra umonta aroseti echo ya abayibuli echo manyete kale twali go checho go squat kwe karanza nonye bona igat 48 nje 48 inde kogende echo kingo squat ne gasien kongo kwa irire no na magena no genda ali eduka nge local place ogora matoboli orete echo yagachuiga abayibuli bawo bayikaranza abayibuli bawo mbago ikende echo basinyuko ende echo abayibuli bawo mbabwate echo abayibuli bawo mbabwate insurance bakwende nyagitali abayibuli bawo mbabwate ebintu biriba echitaya nonyene no morera nonyene sola you understand kakiboka minto boka beke bintu biko ko remind dika no eneli sakaroli kino eneli sakaraiga kwali kalike bintu kakitwe basokuru enye to kunyora sokuru no nyena abana bawo ka to gokonya
rora bona bana ba America batosinyitega iga batosinyirega iga America naseki abange ntuchiti kuire chinza tuchikoba oro kiasi barwete ase bintu byonse bingote by'abantu ngo take pride ingo take ingwe yake kuba na igubuya nuko imukiye abana banembaire paka gesima asi first cousin cyane cye ase bamura bamwabo tata bale tata turusitige agatunganyugo chige scheme agaturusi scheme agatunganyugo chibosongo agaturusi bosongo agatoreta America inchibono peni niwe tichi step irenga na itire chi step angenye abana babane bayiburiranya gitari asokonyorere room ayibweka umwana akonyorwa ayibweko kirigento naye chi doctor chinas naye chuka chibwata attention umwana wamenye gwikaike oikire no ni myaka 5 umwana utanya kogenda no nyenkenya rema mumino tanya kogenda no nyenkenya no muchino umanye kwabacha lakini gaiga America kwanyenda kwagonyora imirimo kwagura inyumba ingiya kwagura gari ingiya wachaka kugorera abana b'ibintu nkwanye kuira ni mwana okenya rasima muminare astato minare egento ngo take pride negoteba mnangaki ya ninkwiranda abana bane barorasi narwite umuntu uri ogokonyete umuntu roche korukuru Kenya ondita yo umanyetega iga kwaligirwa umuntu kwatebu ngagenda yale bagokonye ukuruoro kwameyotenga gankolete iga twadiwe on the negative ntogo twara chinza cyo kunyura your roots umuntu uri ku City Airport abantu abange namenyeti uko banyora iska bagukurigirira na Saitani ukoira umuntu oyo mukwa murageri kwa muira driving school kwa muligiri imirimo kwa mu drop kwa mu pick kirigento na inche bintebyo na inche my brother na binkolerete talibo wono ngakindebe my brother keragonte my brother Simon ekeragonte ngana tagetegento I ran because ninginyolete bunango yetukuru airport na igetega ga winter akande tere jacket ngenga nyomba nkanyororugire agandrop school nchiko kore registration akangira mpaka se basi akangorokia se basi yere na andi my brother na bwate several family members here kero montale ko $10 ndi nere basi no nye tuition ya first semester baganchangira although I needed to return it back lakini baganchangira yani I came from the village nyando chibiri na itrechi step it chance na ikirega when I see my brother Simon when I see my brother Gilbert when I remember the things the stages na aliko enda through I am very grateful ekeronko nyere na aliko tole chai na nyere mna tu aliko ire chombe tibu na nyere mna tu aliko genda gotenya chinko na nyere mna tu aliko genda wana abale mwaroche nyere sako beka abale ngakia abale it was very dangerous for girls kogende tinga lakini mama kagetenga naga chale mama gesaga otenga gende tinga tara bwangu mboko irera abale iskobale abale those days abana bali muri abakeba hono mutamaiti abale those days season yabare muiseke to ire ruisika igaba abamura bali te will get you bakorep nande kegolikiane talibona abaisike bagutara botuko kegolikiane myaka yane ntwale gotoka isiko botuko bana baiseke gesunte ngiri okonyora kijauri bana baiseke mbali ko genda ngabachikoire rupara because yabasacha talibona bachaka koba bakayayo unokoire rupara n'umusacha gokutana nigoro sana akomosigo ngayugo chikomoliyo chikomosera se chief nomo maite gesunte ime mono mama gali goteinga minyoka kora bwango minyoka etinga yendo okole bwango egesunte nke banyora nchera wowe chikwenda ali umugaka no etinga yarenge netinga ende yarenge bwonchali etinga y'umugaka gego chakoigoru twara itire para go chigechauri nando manyinga igonto bwate umugaka nabwate gali anga tata dindi ngolengere ngakina kolengere ngaki kabwate gali tago choto egali rimo yatuchire tinga yani ngaki umuntu agotware gali tago tokorera kende gyonse aniga atagete emichanderi roots chiri chitusigikirinde na intuto tware yamu yokogora chigali cheito talinga tosemelinga tata atokorerete iga poimoka lyumugaka okoenda umugaka ukonya gosaba koko genda para elinko enda tole kanisa nyando chibiri twabundisuru ukonya gosaba ngaga kirero ngoika tinyora abantu abange linde nsieru bwango ngina ne mbwango abaisi ababale mbatonyora abaisi bali ku ebisoro sana ime those days talibono abana bakwaro kunyagitali bayiru nyomba mwabo bali ku ebisali oro sana ali bwuro umukino rokoro kubwura ali abaisi bano timetinga imwisi biringa ibyachi tebigachi ebisi biri they used to harass us very badly ebi mwana ebi murebi besana linde togatombichi sindani bakabwata bagotominyoka nalenga ake
kibago chugo ikera kwa barutere kibatagete because muisi birikero bigo ko bwata they will harass you. Those are the days to go kina. So ogo sabange gari ta go chebanyore umuntu atakuru cyabanyore uruki na rura ari nyando kibiri na kirega iga America manya kwebaga abantu bali abayibuli bane manya kweba abantu bali bansometi gari nyando kibiri manya kweba umuntu uri ondigereti ya 20 manya kweba umuntu uri uri kon drop school on pick ingebo umuntu uri ngirete ko legal inki yeko gera tugucha twaro busaitani twasoye unenda mwamu twasoye una envy tweba stwarure tweba ngantu akonye twasegete mamu mino na tatu mino nabwo abantu abange bebete mono choosing amangana kyogo kwana buya ekero gukwana nabantu kero umuntu akomenyiri kwa igure ngokoro sirinye na Nairobi nye na Mombasa abantu okomenya bamenye kuroro bakurama iri bagusoka kurumwa bakurama abana babasibati bamino goko basomi wakonye gosome abana babasibati bamino bagokina bagocha bagosesenigo bakurama bagocha bakonyora bono banyorire kibese bakurama emyaka yaera abana bamusibati mino nababa murumino kwasometi abana bayibayiri bawo wasometi emgaki yaera bacha banyora nga kweli bese chinjiti communicate yonse. Why? Because nabo banyora abana babo kera banyorira abana babo bachaka kubachanda bono bameyo chaka otengani na kikialingi nyale batokonyerete iga bono bachaka gusoko obusuku bwaso because bakoramete abana bamusibati mino rochi nga yuli kere ngosomye abana bamusibati mino nga yuli kere osomye abana bamumuro mino mumuro yo mino moyali musibati yo mino moyali iga ikaransta nayo witemere mukwabasomi mbali wocha linde iga bagole nonye na matunda na hande nonye mbali kirimere mumenene bacha batebe ngaki anti mbiya mono ongwa tokonyete bono bugimambiya buli mama mbiya mono ga kimama soko ogotokini tugayiko kambo goli mitinyi kianda bakabono na ikirega iga tata nonye nkwalinge moko mwasembere moko na yentata tata mbiya mono oy muki abana bawo bekendega otigi bintu biri byonse bikigali kiri obwatega ige bintu biri okunya gukora bicyango okogora kiregento obeka abana baendege ogendo tenga mama abana banaba tata abana banaba abantu baliga iga America abana basinyita abana baliga iga America abana balimba norocheli litigandi sibirore morare mbanya korora Kenya iga abande bachite one way mbanya korora Kenya iga abana abange basinyite iga America na abana abayibuli batari kwinyora asibaruwete abayibuli bagocha bayikaga iga bachaka kugamba chianti bagamba chianko bagamba abantu bali babakonyete yani bonekera abana barabasini nimenwe perepere nyarebe wono ge kubayikera mwa emyaka yaba abana babo bakinire aba bakunywa maliyo isika aba bakorasa abantu isika aba bagukurama umwana watenga you bitch, what can you tell me? Abana baba usibona. Through Frida the IQ is high. Thank you, Frida. Kemunto. I am telling you njewono no mongina. Nje no muntu na making mistakes. Na kieko grande ga iga se Facebook page. Abantu bacha mno mumroyo bono umuntu chaga ige group ye. Omenye kuroro chaka kolika mangana mabe. Platform yinki ya kolete tega iga. Why are you here? Inki yeko gerole group ye onye gwachire group ye no bwatekerenga onye tubwatekerenga iho wene toru obo stokorusi na keko rato abantu bali bagocha baturama twaborusi because ikerenga kia obo no gocha korama abantu bune twabangina oroche kebutege tayo tokobundisa bana oroche kenyoroge tayo tokobundisa bana nga kichi family chito chikogendera gosaleka asenge ncho monete yokobundisa bana their roots na kigore nyarisa gocho agacha katebanga igoro nga abaisi ababono manya iga na iga monye kunyo kuminyoke chirumu chianyoko ebintu birite were very important. We are doing it in advanced way. Practice wakera abantu mbiyamono bagokonyete practice wakera bayibuli bambiyamono practice wakera abayisomoke n'abanyokomoke bali bagokonyete ekagera ugasuka ugahikasikuwa ikire tigo chaka kwenena n'ebintu byenze kibese cyako ngena cinsinini tubwati asante nonye n'abayibuli iga gutumira abayibuli kibese n'ubwati kibese cyo kogora amaruga igotindikere weekend lakini tubwati kibese gutumira abayibuli bawo ubagacire nyombengiya abande mwagacire abayibuli nyombengiya nande gento bono kyo weekend saba amangana ari twali kuirwa abana abayibuli mwali kuiru bali ko bayire kanisa tari ngane accident bali ko bayire kanisa
ekanisa eri no okwebundisira ko bahambo ekanisa eri no okwebundisira kutwara discipline ekanisa eri no okogenda kwanyora abantu bagosaba community service wono togochake program nangaki covid yakirega aki abayiboli bakule inchwa mutocha abantu abamuliga iga America tokichange kibese tosomya abana kintakana intuntu abwate mama na tata oroche mama akandusia tata mama na tata bakandusinya egesima bakandete skimu bakandeta bosongo ngalini wendege gocha na bus gocha Nairobi ngaletu mpaka America manyanji bono ndu mwana umusini ni at 19 years old ebinte ebyonse bingo kole nabayibuli bane abana babicintakana bakogera tolese group ingi kogera mutali wanja minto na toba abantu nonyene emia tubeka namo tosomye ntakane yemeye mungina kwete entakane yemeye mutobeke cintakane school tochikonye because you know what bana bamba bwatingina na ise bagocha kubatebe na twale gotebe ngaki tochikuyururuga alige sunte abasacha bache bakonyole bakomosigo tobasa kwenda kunyagotaya igende kanisa ekanisa yebondo totage tikogenda abantu mwakini tugwe kanisa mwamenye gochaga iga America mwiremere muri tukoliye kanisa tokwenda asemeremo omonye no yokolige temeremo yese ne yabandi na America mbere no boslave tochetega iga America togotebya abantu emeremo yawe ngayaya Monday Saturday tindiko kora meremo Sunday tindiko kora meremo ikeko gorogwe kora oboslave ga iga America yetu ajete inje na jite 28 years ago nkanyorere built okaitenga nayo mu gusikuru risa bukuru nyandu chebiro gocha okolemeremo every Saturday to ira bana ba ekanisa okolemeremo every Sunday to ira bana ba ekanisa nga nayo gocha kwagacha America ino nyagacha no nyale guikera ne no ikera sabanta baba bachagite kwagacha 200 years ago babwate chibese ayabona okaitenga if you don't take a job utari kora Saturday so utari kora Sunday nga the job is going to lose a lot. The job doesn't care. Emereme is owned by somebody. Mina asengo kora is a government job. By establish it in 1914. Abantu bari bayigole tegenteke 1914 bakule. Bakabeka chisign chonsi iga bakagacha magacho iga. Bakule bonspi. Omuntu olibono mise tiki family ayenga yene chidaba ko nyagokora chinasingu. Ayene chidabo ko nyagokora nyagitali. Ayene chidabole warehouse, ayene chidabole truck driving. Ayene chidabole ultimate sokali gokora chidabo chiao, chidabo iga America. Ense yetu achito tukanyora ke rebuild tubwati chinso kwirira abana ba ekanisa elinde banale gwa kambi ya mono elinde banale kunyoligunga in the beginning God there was God oligera no ene story chi Bible chirina chichiko kolemi kwanyora hope kwa bumuntu kwa rose better choices onye toko gende kanisa onye toko some bukunye toko soma no nyene bitabu you cannot get wisdom just doesn't come from trees wisdom turi kuchikonyora soko na wachi kunywa maruna basacha bandi wisdom to kuchikonyora soko na wachi kunywa ikaransa na abasubati bandi kunye ko gossip wisdom yego cha se kanisa na kiye kogera na achaga iga inorganic iga nyando chebere makeup njale ngoro na hande bono iga nali nalenge complete abasubati bono bachire chise chine babekire chi makeup no taka komorora munalenge original to komumanya makeup ubegete kabisa amaguta ya bakurusu West Africa amaguta ya akuru kushia bata bakurusu ara ama ya natural tutageti kubeka remind yourself in a church, make time for God. Ira abana ba ekanisa. Lois is saying practice to appreciate the people who have pushed you up over the time. Yes, you have to remember, like my father, I cannot forget to remember my father every day, because every day I remember my father, because nyatalita atanga tindiko indigali. Nerundu seti all those stages. Lakini na tata nere ngo tongete tata gise Nyasaye nero kora boka ntara ikere gali inkora aboka nabanga Nyasaye nande nabokirera otinkweti ke moyonde Nyasaye one mbiya mona soko ngobugima namanya guchaka wokie gas ene gas imbwate nachaka ko practice gratitude kele lituko ene gas imbwate ene bichiko mbwate ene gali mbwate appreciate ibinte bike don't forget as kwarwete, because things get better unless things are not getting better for you. To this, I have a beautiful life and I live a simple life because I don't need so much, because I came from nothing, meaning, and I wasn't even so poor. In fact, I look back, I was not very poor. No. At the time, back. So I've learned to live with less. But you know what? You need to practice
that time with God. O practice go twara gratitude. Ira nili abantu bagokonyire along the way. Remember the good things people have done for you. Remember your parents. No nyabe mama mino karo mobe. Mama mino ba tenga na mama na bakero mo mama. Mama mino roche na ba a drunkard, na ba alcoholic. Na ba ganchita bana bande ba mino go kubwa. Mama mino kinde yosiale 9 months yura iri mwa rent free tago charge it. Agakogonki. Na tato mino wancha kusanga na mama mino elindo nyorwe. That is a gift. No nyebo no binte bikubwete binte binde beyonce okacha into existence. You can only understand that through having the fear of God. Knowing onye tali nyasaye, onye tali nyasaye ochite ko yukoleta abayibuli ababaito tata nere na bwate tato mwabo na tato mwabo na bwate tato mwabo ontigera agatigera onde. Let us learn to be grateful. Asaba abantu batokonyira along the way. Abantu abange na amenyire I don't talk to them. Even when I have a barbecue, I don't see them. Even because me, I speak. You understand? So if you're living with me, you don't think that I'm not going to speak. Igobano bako nganya bandi banguse temenwa. Imyaka ikomige kohera. Kwamanya uchaga korra bandi bako maga yandi bono bachaga ku understand. Gosena barobara bacha baleta bamenye umuntu. Abandi bali barabale mupina bago chabago teinga my God thank you for hosting me mbalinga mulema omuntu akobete ako hosteti abantu mbalinga nabikire mwane on atari kokwana gakunganya munge buna saitani umuntu ako host kukuruskurwe airport gakunganya kurumwawo gango mubiso mamu minu lyo kubogonke tyorobere emitienyi agakubuli emitienyi kianda tatu minu lyo anyomete mamu minaka ikagera mamu minaga kuyiburo Remember where you have come from. Tika ko chaga iga America, tika kwenda Nairobi, tika kwenda Mombasa, umenya uchikoba mwacha mila. Onye kolega iga America, I am challenging you again. Kubwata Bible ba bali moyo. You need to hurry up. You need to go to your job. Again, don't care about family leave. Family leave iga America is when you take leave of absence to go see your sick mother, to go see your sick father. Go to your place of work and ask them if you can go see your parents, because most of the parents, when they are old, they are sick. You go to me a family leave. Onye ne nyombo bwate nene onye nyini chikali bwate onye na maruko nyukei keye binte binge bingo imokia bana bao mamu mina atara kwarra bana bao iga abandi you today your mother could be dying tomorrow. Your mother could be dying next week. Your mother can die anytime. Your father can die anytime. Tanya korra bana bao lakini nubwate mirimo ga igo gwaka no 100,000 nubwate mirimo ga igo gwaka no 200,000 nubwate mirimo inyumba ga iga 4 bedroom kuri mwana bwate inyumba yaye abana uko bagorda chi designer chibese investment yo collected Nairobi chi building yo bwata amalemo sio kimao yani abana obwate chi investment nayo gutuma chibese nayo gutuma ko chibese go Kenya lakini bayibuli bao bali bako ibolete mbanya gokorora 20 years mbanya gokorora 15 years mamu mino tatu mino abana ba mino mbanya gokorora lakini ubwate mirimo ga igo kuboka mambi nande turi kunyoro work clock in and work clock out because you forgot where you came from. You came here ogasoige suntemi. The greatest leaders who Barack Obama is one of them. He never forgot where he came from, and when he went back akanyore step grandmother, and he took that step grandmother una his own grandmother because thank you for helping me bridge the gap to understand who my father was, to understand who was my grandfather, to understand who was my father. Ise ninakoro na isekoro abantu bali atagete konyora bamotebinga who are we intubono tubwate free opportunities okuimukia abana bao obaire mpaka seino obaire nyando chebero batei obaoro kibino kwali gotole chai obaoro kietibu oro kia bana bao nga kwali ko endetinga oro kia bana bao na kwali ko ligichinkenene oro kia bana bao na kwali ko nyora wakati kurumo teigoro oro kia bana bao na mwali ko omanye muraga cha nyomba oro kia bana bao ni struggle ya ringi abana bane bakuligiri bakuminga what mukabera obuguma bwao. It is like a tourist tourist. When you take your children to where you came from, it's going to be like a tourist resort. Iroko nyituraga cha seino abana bao bago cha gokumia nande abana bo tabakolere tiga igango cha gokobera bale bibago
Don't think you are going to educate these children nga babe engineer, babe nechi doctor, babe very successful, banyole 6 figures. 6 figures is not going to give somebody the kind of belonging that they need. Kenyan American children, they are going to be the most depressed children in the next few years. They will make 6 figures because that's what you want. Kugicha bana bago excel academic, wana wole so proud ngo mwana onegare honor roll, mwana no chire Harvard. Abana after they work for those very big companies, after 5 years, depression will kick in, because you know what? They will now start identifying who am I? Because the Puerto Ricans didn't stop. The Italians did not stop. Kwarari. The Indians did not stop. Into one aba usibo katua tigire omwana yoro 6 figures omenya komenyoranga na se therapist yamenyete, because she's lacking identity. She's not Kenyan and she's not American, because inkwanya ko ire mwana yo omwe that bridge that gap, understanding mama ga tagete engineer because of this. Don't think your child is going to be a CFO, a CEO, a very successful leader when they don't understand where they're coming from. You have to let your children know where they're coming from, so that way where they're going. You cannot do so many things. Ole Mombasa, ole Nairobi, ole no Kisumu. Bible ba mbanya kokorora bana bao. Abana bao ma mumino na tato mino ba go kinete. Nyasa o yuti angende mero.